ikaze mu makuru yacu yo muri aka kanya muri kumwe na Jeffrey Mutagoma n'abagenzi banje dufatanyije kuyabagezaho. Muri Republika ya Demokarasi ya Kongo impunzi z'abarundi zirenga ibihumbi 2 zimaze kwiyandikisha gutahuka. Jewe rero icyo nsaba abategetsi na leta ya Kongo bakeneye yuko boturekura twebwe tugataha tugasubira mu gihugu cyacu c'amavukiro. Twaragurishije n'imirima n'impuzu n'ubu koko twari dutunze twarabugurishije, turiko turasaba yuko twotaha mu gihugu cyacu. Abo ni bamwe mu barundi bahungiye muri Republika ya Demokarasi ya Kongo bamaze kwiyandikisha. Mu Rwanda ho urubanza rwa Paul Rusesabagina rwasubukuwe atari mu rukiko. Mu mahanga naho muri Myanmar abahiritse ubutegetsi muri icyo gihugu barekuye abantu babarirwa mu magana bari barafunzwe kubera kwigaragambya. Ayo makuru n'ayandi tubafitiye ni mu kanya nyuma yavugwa hirya no hino ku isi. Nohino ku isi tubahere muri Kenya yategetse kuri uyu wa gatatu ifungwa ry'inkambi ebyiri z'impunzi. Izo nkambi zari zicumbikiye impunzi z'Abanyasomaliya babarirwa mu bihumbi. Fidel Niyongabo arakomeza. Ubushikiranganji bujejwe intwaro yo hagati bwa Kenya bwahaye ishami ry'ishirahamwe onigita impunzi HCR iminsi 14 kugira ribe ryashikirije umugambi ukugara ayo makambi. Umushikiranganji w'intwaro yo hagati Fred Matiangi yamenyesheje ko iyo ngingo ari ntasubigwamwo. Amakambi y'impunzi ya Dadaab na Kakuma ari mu buraruko bw'igihugu yose hamwe yakiye impunzi ibihumbi 410. Benshi muri bo n'Abanyasomaliya mu gihe igitigiri gitoyi ari Abanyasudani yo mu manuko. Abategetsi b'igihugu ca Kenya bari batangaje ubwa mbere imigambi yabo yo kugara ikambi y'impunzi ya Dadaab yegereye cyane urubibe Kenya gihana na Somalia kurusha ikambi ya Kakuma mu mwaka wa 2016 kubera impamvu z'umutekano w'igihugu. HCR yasabye abategetsi ba Kenya gutegera ko uburenganzira bw'abakeneye gukingirwa butegerezwa kubahirizwa, yongera ivuga ko igiye kubandanya iganira nabo. Ndaca abategetsi ba Somalia bavuze buno nyene igihe bari basabwe kwishura ku ngingo y'igihugu ca Kenya. Abategetsi ba Kenya babwishira hamwe HCR ku munsi wa kabiri ko bazojana impunzi ku rubibe na Somalia niyo amakambi ya Dadaab na Kakuma atugagwa. Ingingo ya Kenya yo kugara ayo makambi abiri ifashwe mu gihe imigenderanire hagati y'ico gihugu na Somalia iri kimera nabi kurushiriza. Ni nyuma yuko Somalia ihagaritse imigenderanire na Kenya mu kwezi kwa 12 mu mwaka urangiye w'2020 yagiriza ico gihugu kwivanga mu bibazo byacu. Tuve muri Kenya twerekeze muri Kongo. Mathias Son, umunyapolitike utavuga rumwe na leta ya Republika ya Kongo, aravuga ko azatanga ikirego kigamije gusesa ibyavuye mu matora y'umukuru w'igihugu yabaye ku cyumweru. Nanone Fidel Niyongabo. Mathias Son yahoze ari umushikiranganji w'ikigega yaronse amajwi angana na 1.9%. Yatangaje ku munsi wa mbere ko azoshingisha urubanza rwo kwiyamiriza ibyavuye mu matora yo ku munsi w'Imana muri sentare ijejwe kubahiriza ibwirizwa shingiro y'igihugu. Amenyesha ko baserukira abahiganywe muri aya matora batagize uruhara mu gikorwa cyo guharura amajwi. Avuga ko ivyo vyerekana ko hari ibishaka kunyegezwa. Kubwiwe ngo ibiharuro byavuye mu matora yo ku munsi w'Imana ntibishobora kwegeranywa mu kiringo c'umunsi umwe. President Denis Sassou Nguesso afise imyaka 77 muri iki gihe yasubiye gutorwa mu kindi kiringo n'amajwi 88.57% kwijana nk'uko ibiharuro vya mbere vy'ivyavuye mu matora vyatangajwe ku munsi wa kabiri bivyerekana. Umugambo komeye utavuga rumwe na leta wahisemwo kutitaba ayo matora yo ku munsi w'Imana. Aya matora yahuriranye n'urupfu rwa Guy Brice Parfait Kolela, umunyapolitike yari kahiganwa na President Nguesso yarakomeye kurusha abandi. Inzinzi ya Sassou Nguesso izotuma yobora igihugu mu kindi kiringo c'imyaka 5. Amatora agira ya kane atsinze kuva mu mwaka wa 2002. Republika ya Kongo yahoze ikolonijwe n'Ubufaransa ifise amatungo akomeye y'ibitoro mu butaka bwayo. Menshi mu mafaranga leta ikoresha ava mu bitoro biba byagurishijwe. Yamara ubutunzi bw'ico gihugu bwarayanzaye bivuye ku biciro vy'ibitoro byagabanutse bikomeye cyane ku masoko mpuzamakungu n'amadeni y'umurengera ico gihugu gifitiye amakungu. Urakoze Fidel Niyongabo. Ariko utaragenda uratubwira iby'abategetsi b'abasirikare bahiritse ubutegetsi muri Myanmar barekuye kuri uyu wa gatatu abantu bararwa mu magana bari batawe muri yombi nyuma yaho bakoreye imyigaragambyo yo kwamagana ihirikwa ry'ubutegetsi muri icyo gihugu. Iyo ngingo isa nigenewe guhwamika imyerekano. Ivyabona bari hanze y'ibohero yahitwa Yangon batangaza ko babonye amabisi yuzuye abantu bagizwe hanini n'abakiri bato banezewe bagenda barashira intoki zitatu mu kirere, ikimenyetso cyakoreshejwe n'abari mu myerekano mu ntumbero yo kwiyamiriza kudeta yabaye mu kwezi guheze muri Myanmar. Televiziyo ya leta yatangaje ko abantu 628 barekuwe. Uno munsi wa gatatu kandi Ten Zhao, umumenyeshamakuru akorera itorokanizo ry'amakuru ryo muri Amerika Associated Press, yari yahagaritswe mu kwezi guheze igihe ariko akurikirana imyerekano yo kwiyamiriza kudeta yarekuwe.
Indego zijejwe umutekano za Myanmar zakoresheje ingufu z'umurengera ku bari mu myerekano yo kwiyamiriza kudeta yabaye ku itariki imwe y'ukwezi kwa mbere. Iyo kudeta yasubije inyuma intambwe mu nzira ya demokrasi zari zimaze imyaka 10 mu gihugu. Abantu bagera ku 275 barishwe mu gikorwa cyo gukandamiza abari mu myerekano. Abandi ibihumbi n'ibihumbi barahagaritswe, abarenga ibihumbi 2 baracari mu mvuto. Ingingo yo kurekura abantu amajana n'amajana bari bapfunzwe yafashwe no musi kwa gatatu ni kimenyetso kidasanzwe cerekanywe n'abasirikare. Bisa nuko barekuwe ari abanyeshuri amajana n'amajana bari batawe mu mvuto mu ntango z'ukwezi kwa gatatu. Mukomeje kumva radiyo ry'Amerika ivugira i Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Perezida wa Repubulika y'u Burundi Evariste Ndayishimiye na madamu we ndetse na bamwe mu bayobozi b'inzego nkuru z'ubutegetsi bw'icyo gihugu uyu munsi batangiye kubonana n'abayobozi ba Misiri. Ni uruzinduko rugamije gutsura umubano hagati y'ibihugu byombi nyuma yo kubonana kw'abakuru b'ibihugu byombi. Impande zombi zasinyanye amasezerano y'ubufatanye mu byerekeye ubukerarugendo, uburezi, umuco n'itumanaho no gukuraniraho za viza ku bayobozi b'inzego nkuru z'ibihugu byombi ndetse n'ibyerekeye amazi ibyo bihugu bisangiye. Ni inkuru ijwi ry'Amerika rigikomeje kubakurikiranira. Tuje mu Rwanda, urukiko rukuru urugereko rwihariye ruburanisha ibyaha by'iterabwoba n'ibyambukiranya imipaka rwafashe umwanzuro wo gukomeza kuburanisha Paul Rusesabagina nubwo yanze kwitaba iburanisha. Asumta Kabuyi nibyo atubwira. Ubwo urubanza rwasubukurwaga kuri uyu wa gatatu, urukiko rwahereye ku ibaruwa yanditswe n'umuyobozi wa gereza Nyarugenge aho Rusesabagina afungiye. Iyi baruwa yavugaga ko Rusesabagina agejejweho urwandiko rumutumira mu iburanisha ryo kuri uyu wa gatatu, ariko akumvikanisha ko atitabira urubanza ndetse ko n'andi maburanisha akurikira batazayitabira kuko avuga ko atazabona ubutabera. Inteko y'abacamanza iyobowe na Muhima Antoine yaje kwanzura ko urubanza rwakomeza Rusesabagina atari mu rukiko ngo kuko yatumijwe mu buryo bwemewe n'amategeko. Umucamanza yavuze ko igihe Rusesabagina yazifuza kuza mu rubanza mu gihe rwaba rutarapfundikirwa yakwitabira iburanisha. Nyuma y'uwo mwanzuro urukiko rwakomeje urubanza maze rwumva umutangabuhamya w'ubushinjacyaha umunyamerika Michel Martin, umwarimu muri kaminuza ya California. Uyu mutangabuhamya yashinje Rusesabagina n'umuryango wamwitiriwe ko umunyapolitike wifuzaga guhirika ubutegetsi bw'u Rwanda aho kuba umuryango waranira ibikorwa by'ubugiraneza nk'uko bamwe bamubonaga. Yavuze ko yabaye umukorerabushake mu muryango witiriwe Rusesabagina uzwi nka Hotel Rwanda Rusesabagina Foundation. Kuba muri uyu muryango ngo byatumye ashobora kubona neza ko ibikorwa bya Rusesabagina bigamije izindi nyungu zitari ubufasha nk'uko we yabivugaga. Igihe kigera ku masaha arenga 3 uyu mutangabuhamya Michel, umwanditsi w'impuguke, yavuze ko yamenyanye na Rusesabagina guhera mu mwaka wa 2010. Uyu mutangabuhamya yavuze ko menshi ku makuru yabonye kuri Rusesabagina afite aho ahuriye n'akazi akora ko kuba umwarimu ndetse n'umushakashatsi. Uyu mutangabuhamya yavuze ko yakurikiranye ikiganiro cya Paul Rusesabagina mu bikorwa harimo n'abo bari bafatanije mu mugambi wo gushaka gufasha umunyapolitike witwa Benari Ntaganda watangije ishyaka Imberakuri ritavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda. Rusesabagina ngo yari mu mugambi wo gufasha Bwana Ntaganda mu matora y'umukuru w'igihugu yarahatanye na Paul Kagame. Madamu Martin yagaragaje ko aba banyapolitike bari barumvikanye ko Ntaganda natsinda amatora Rusesabagina azaba perezida. Umutangabuhamya yavuze ko yatangiye kugira impungenge ku mikorere ya Rusesabagina mu mwaka wa 2010 ubwo yaratangiye kwemera ko hari ukuntu abantu bagoreka ibijyanye na jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Yagize ati ibyo byanteye guhangayika kuko nabonaga byarabaye ibintu bya politike n'ingengabitekerezo ya Hutu Power igamije guhakana jenoside yakorewe abatutsi. Yakomeje avuga ko Hotel Rwanda Rusesabagina Foundation yavugaga ko yiyemeje gufasha imfubyi n'abapfakazi kugira ubuzima bwiza ariko nta bikorwa bifasha abo bantu uwo muryango wari ufite. Ati Rusesabagina yararajwe ishinga no kuvana Perezida Kagame ku butegetsi. Madamu Martin yavuze ko uyu muryango witiriwe Rusesabagina wanagiraga uruhare mu kotsa igitutu amahanga ndetse yanafashije mu gutanga amakuru yifashishijwe mu gukora raporo yiswe Mapping Report igaragaza uruhare rw'u Rwanda mu bwicanyi bwakorewe muri Kongo. Kugeza ubwo twateguraga iyi nkuru uyu mutangabuhamya yarakiri imbere y'urukiko asobanura uko yamenye Rusesabagina n'uko yakurikiranye ibikorwa bye ndetse asobanura urukiko
rukiko ko bifite byose mu nyandiko ko yabishyikirije ubushinjacyaha bukuru ndetse n'urukiko rumusaba ko yarugezaho izo nyandiko. Asumta Kaboyi, Ijwi ry'Amerika, i Kigali. Tuve mu Rwanda tuje muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho abarundi bahungiye mu nkambi ya Lusenda iri mu burasirazuba bw'icyo gihugu bakomeje kwiyandikisha ari benshi muri gahunda yo gutaha mu Burundi. Kuva uyu mwaka 2021 watangira hamaze kwiyandikisha impunzi zisaga ibihumbi 2,000. Ni inkuru y'umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Vedaste Ngabo aho mu burasirazuba bwa Kongo. Ugeze hirya no hino mu village 50 agize inkambi yo mu Rusenda ubura na zimwe mu mpunzi zigiye kwiyandikisha kuri biro bya komisiyo y'igihugu ishinzwe impunzi kugira ngo zitahukanwe, mu gihe izindi mpunzi ziyandikishije ari zitangiye kugurisha bimwe mu bikoresho byo mu nzu n'imyaka yari mu mirimo. Zimwe muri izi mpunzi ziyandikishije gutahukanwa zivuga yuko impamvu y'ubuzima bubi zibayemo ari ituma zitifuza kuguma mu nkambi. Nzobara ntumye makuru atananiyo kwizegwa Janet bari mu biyandikishije gutahukanwa ku bushake bwabo. Ndashaka gutaha mu gihugu cyacu c'amavuko. Niyandikishije yuko mbona iyi nkambi sinkuze ndakuze mugabo nta kintu bampa, abandi bararo. Jewe rero nshaka gutaha nsubire mu gihugu cyacu kubera imbo zahamwe iyi nkambi ya Rusenda nta kamani mari itumariye, nta kamari tumariye iyi nkambi nimbi none amahera y'amakongomani 10,000. Wobijya ukwezi singira ico nambara, ndi umukecuru sindima naramaze kumugara, singira impuzu none nzambara gute? Ndifuza gutaha ntumengorerwa mu Burundi, kandi mu Burundi amahoro ni yose baravugira ku radio nkumva mu Burundi kwa mahoro. Manake mu Burundi nta munezero bayo. Ishaka rero iwacu aho navukiye ngende nanje nezerwa amahoro yarabonetse ntangoraniriye. Hano tubayeho nabi. Turateba gupokera tukaza gupokera mu mahera twarayariye twarayamaze. Ugaca usanga rero n'abana ufise bagomba kwicwa n'inzara. Mutahare mu gihugu cy'amavukiro kari mu karondera uvuga atani wacu. Muri izi mpunzi kandi zirimo izimaze ukwezi kose zariyandikishije gutahukanwa mu gihugu cy'u Burundi zivuga yuko zitangazwa n'uburyo zidatahukanwa vuba kandi zimaze iminsi zariyandikishije. Nukuri nariyandikishije ndiko ndagomba gutaha, ubuntu bwose nakorera mw'iyi nkambi mbona narabugurishije nizeye yuko bamaze kutwandika ngo duhunguke, none yuko utwi wacu twamaze kutugurisha none tuzobaho nte, kandi no kudupokeza bakaba bahora badupokeza amezi 2 tumaze amezi 6. Jewe rero icyo nsaba abategetsi na leta ya Kongo bakeneye yuko boturekura twebwe tugataha tugasubira mu gihugu cyacu c'amavukiro. Twaragurishije n'imirima n'impuzu n'ubu koko twari dutunze twarabugurishije, turiko turasaba yuko twotaha mu gihugu cyacu. Seneri yaratwanditse iradutanga amazina. Gusa nubwo umubare w'abarundi bari mu nkambi ya Rusenda wifuza gutahukanwa ari mwinshi, hari abandi batabikozwa bitewe n'impamvu zirimo imirimo bakorera muri Kongo ndetse n'umutekano batizeye mu gihugu cy'u Burundi. Prime Niyonkuru na Kubwimana Claude kibakozwa gutahukanwa mu Burundi. Iyo gunguka ubu ngubu ntiharagera. Kubera ntiharagera nk'akarorero nk'ubu twe turaza abagabo benshi bari kwarongora mu nkambi, bagabo n'abagore mu nzira bakarongora. Numva ntago umugore ugumanye intimida ngo gunguka kandi je nagirane bitaranzamo. Umugore warashaka guhunguka. Umugore wanje ashaka guhunguka, namba ashaka guhunguka bamuhereza ipomo yiwiwe ahunguke, muhera hazi umuryango arawuzi ni parasera irahari azoshikiramo nangorane. Oya guhunguka ubu ngubu je ntago biranzamo umuti. Hari byinshi ndiko ndarondera ko nk'ubu mfise abana bandi bashira 6. Ino nk'umungutse ubu ngubu nk'akarorero ubu ngubu ino ndiko nkota tufate 25 metres sur 25 niho neko 15,20. Bene nk'ubu ndagenda mu Burundi nzobiro nkaho nkota amafaranga 20,000. Tufate nkinusu yose nzobiro nkaho nkota 20,000. Ntibikunda. Niyo mpamvu rero cyaguhunguka ahunguke. Jewe nibyanje mu guhunguka nzohunguka, ariko manje ndondereye kwanza abana kazoza yabo nabo bazoshikira n'ibyo bazugirane n'ubuzima bwabo. Kuva duhunze n'ubu tugwa twumva ibintu bisa nka bya bindi nko muri iyo minsi twarumvise byabaye mu ntara ya Cibitoki, abantu bamwe twumva ngo bahunze nabo bazino. No mu ntara ya Bubanza twarumvise n'ubundi yuko imidurumbanye kiri myinshi mu gihugu. Kubw'ibyo rero tubona yuko mu Burundi kubwanje nta mutekano ukwiye uraboneka. Umuyobozi uhagarariye komisiyo y'igihugu ishinzwe impunzi mu nkambi ya Rusenda Bwana Didier Numbi wa Numbi avuga yuko bamaze kwandika impunzi 2,000 zifuza gutahukanwa, ariko ntavuga igihe zizatahukanirwa bitewe nuko ibarabara rihuza Rusenda na Uvira rikimeze nabi bitewe nuko ryibasiwe n'amazi y'ikiyaga cya Tanganyika.
saha mu nkambi ya Rusenda honyine hari izi impunzi z'abarundi ziri kwiyandikisha gutahukanwa mu gihugu cyazo ku bushake bwazo, ahubwo no mu nkambi ya Murongwe naho komisiyo y'igihugu ishinzwe impunzi iri kwandika impunzi zifuza gutahukanwa. Vedaste Ngabo ku bwaragijwe ry'Amerika mu Rusenda w'Umutara Kivu y'Epfo. Mu makuru y'imikino, ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi irakina na Mozambique mu mukino w'umunsi wa gatanu wo gushakisha itike yo kuzajya mu gikombe cy'Afrika cy'ibihugu. Umunyamakuru wacu w'imikino mu Rwanda Jean-Claude Munyandinda aratubwira uko byifashe. Mu rwego rwo gushakisha itike yo kuzajya mu gikombe cy'Afrika cy'ibihugu mu mwaka utaha muri Kameruni, kuri wa gatatu kuri stade Kigali Nyamirambo, ikipe y'igihugu y'u Rwanda y'umupira w'amaguru yatsinze ikipe y'igihugu ya Mozambique igitego 1-0. Mbere y'uyu mukino, amakuru yari yazindutse avugwa nuko usanzwe ari umunyezamu ikipe y'igihugu Olivier Kwizera atari yemerewe gukina kubera ikarita y'umutuku yabonye mu mukino wahuje u Rwanda na Guinea Conakry mu irushanwa rya CHAN muri Kameruni. Umutoza w'Amavubi Mashami Vincent wafashe icyemezo cyo gukinisha mu izamu Emery Mvuyekure ufatira Tusker muri Kenya yari afite icyizere cyo gutahana amanota 3 imbere y'inzoka zananiye abagombozi Black Mambas ikipe y'igihugu ya Mozambique. Jago duhagaze neza, morale ni yose muri camp, n'imyitozo yose twayikoze neza ndetse n'umwitozo wa nyuma turangije neza, nta mugize ikibazo cy'imvune usibye abazimaze n'iminsi wenda, ariko muri rusange umwuka ni mwiza, ngira ngo twiteguriye match ejo kandi twiteguye neza kuzashaka amanota 3 ku munsi w'ejo. Abanyarwanda ndabizi ko baranyotewe n'intsinzi, natwe turayinyotewe, turabona ko bigishoboka. Icyo cyizere cyaje gushimangirwa ku munota 70 w'umukino ubwo Rage Byiringiro yatsindaga igitego ku mupira wari uturutse kwa Meddy Kagere. Uyu musaruro w'igitego 1-0 u Rwanda rwatsinze Mozambique wagaruye icyizere mu banyarwanda benshi bari baramaze kwiheba bumva ko amayira yerekeza mu gikombe cy'Afrika cy'ibihugu yarangije gusibama. Undi mukino muri ritsinda rya gatandatu u Rwanda ruherereyemo uzabera mu mujyi wa Praia muri Cape Verde kuri wa gatanu hagati ya Blue Sharks ya Cape Verde n'intare zidahangarwa za Kameruni. Kugeza ubu Kameruni niyo iri ku mwanya wa mbere muri ritsinda n'amanota 10 mu mikino 4. Ku mwanya wa kabiri hari u Rwanda rufite amanota 5 mu mikino 5, Cape Verde izayi ya gatatu n'amanota 4 mu mikino 4. Ikipe ya kane ari nayo ya nyuma ni Mozambique ifite amanota 4 mu mikino 5. Mu yindi mikino yabaye kuri wa gatatu, Uganda yanganyije na Burkina Faso ubusa ku busa, Sudani yatsinze Sao Tome ibitego 2-0, ikipe y'igihugu ya Malawi itsinda Sudani y'Epfo 1-0, hanyuma Ethiopia inyagira Madagascar ibitego 4-0. Muri iri tsinda ry'u Rwanda mu mukino usoza aya majonjora mu matsinda mu gushakisha itike yo kuzajya muri CAN izabera muri Cameroon umwaka utaha, u Rwanda ruzahura na Cameroon mu mujyi wa Douala mu cyumweru gitaha. Nyuma y'uru rugamba rw'itike y'igikombe cy'Afrika, u Rwanda ruzahita rwerekeza amaso mu majonjora mu matsinda mu nkubiri yo gushakisha itike yo kuzaseruka mu makipe 5 azahagararira umugabane wa Afurika mu gikombe cy'isi kizabera muri Qatar mu mpera z'umwaka utaha 2022. Muri ayo majonjora yo gushaka itike yo kuzajya mu gikombe cy'isi, u Rwanda ruherereye mu itsinda rya gatanu hamwe na Mali, Kenya na Uganda. Imikino izatangira mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka. Yari Claude Munyandinda i Kigali. Indwara ya COVID-19 imaze umwaka urenga yadutse ku isi kandi yahitanye abantu batari bake mu mpande zose z'isi. Hatangira urugamba rwo kuyirinda no kuyirwanya, harimo kuyibuza gukwirakwira. Mu ngamba zari zisanzwe hiyongereyeho urukingo. Muganga Felix Isayinzoga ushinzwe porogaramu y'ubuzima bw'umubyeyi n'umwana harimo na gahunda y'inkingo mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima mu Rwanda RBC yaganiriye na mugenzi wacu Eugene Mukankusi bibanda by'umwihariko ku rukingo rwa COVID-19 ruvugwaho byinshi, harimo no kuba hari abatararushira amakenga bavuga ko rwakozwe huti. Yatangiye amubaza inkingo za COVID-19 u Rwanda rumaze kwakira n'abamaze kuzihabwa mu cyiciro cya mbere cyarangiye ejo. Ibyo koko igihugu cy'u Rwanda cyakira inkingo za COVID hari ku itariki 3 z'uku kwezi, aho twakiriye inkingo zo mu bwoko bubiri, inkingo zo mu bwoko bwa AstraZeneca n'inkingo zo mu bwoko bwa Pfizer. Izo zose zikaba zarageraga ku 390 birenga by'inkingo zo gukoreshwa. Tumaze gukingira abantu bagera ku 338,544 kandi turacyafitemo iminsi yo gukingira, cyane cyane kuri gahunda rusange izarangira ejo, ku buryo dutekereza ko bazarenga n'uwo mubare mu gihe dutegereje yuko tuzabaha navuga urukingo rwa kabiri kugira babe bakingiwe burundu. Inkingo mufite zirahagije ku buryo zizabasha gukingira izo nshuro ebyiri cyangwa muzategereza izindi? Inkingo dufite n'inkingo navuga twabonye mu gice cya mbere, kuko hari n'izindi zizaza nyuma. Abakingiwe rero urukingo rwa mbere kuri ubu ngubu babwirizwa no kuzabona
urukingo rwa kabiri kubwo ingingo zitandukanye nabwo bazabibona navuga mu bice bitandukanye aho abakingiwe urwo rukingo rwa Pfizer birasaba yuko twongera kubakingira urukingo rwa kabiri nyuma y'iminsi 28 mu gihe abandi babonye urwa AstraZeneca bifata hagati y'ibyumweru 8 n'ibyumweru 12. Izo nkingo ziratangirwa ubuntu nk'uko namwe mwaziboneye ubuntu? Ego, inkingo ziratangirwa ubuntu ni nk'uko ngira na gahunda zindi zikigwa zikorwa. Si uko gusa twaziboneye ubuntu, navuga ko izitangiye arizo dushobora kuba twaraboneye ubuntu, ariko n'igihugu kizashyiramo imbaraga kigura inkingo ku buryo n'izo ngizo kubw'umutekano w'abaturage n'ubuzima bwiza iyo gahunda izakomeza. Ni iki cyashingiweho mu guhitamo abambere bahabwa urukingo? Abambere bahawe urukingo n'abantu bakunze navuga guhora mbere bahorana n'abantu bafite ibyago byinshi byo kwandura, n'abantu bakora mu nzego z'ubuzima n'abandi bakora mu nzego zitandukanye biba bisaba yuko akazi kabo kadahagarara nubwo hari igihe haba hariho nka za gahunda za guma mu rugo, ariko kubera imiterere y'akazi kabo bibasaba kuba batahagarara mu kazi. Abandi n'abantu bakunda kuzahazwa na corona, ubwo cyane n'abantu bakuze bageze mu myaka iri hejuru, abandi nabo baba bafite izindi ndwara zishobora gutuma mu gihe barwaye corona bashobora kuzahara bikaviramo n'urupfu. Ahanini harimo na za ndwara zitandura zo twita maladies chroniques non communicable disease. Iyo muvuze imyaka hano hari igihe batubwira abarengeje imyaka nka 65, mwebwe murahera ku yihe? Natwe twagiye duhera ku myaka iri hejuru, nk'uko nabivuze ingingo twabaje kubona ntabwo ari ingingo nyinshi, twabaje ku myaka iri hejuru, twatangiriye ku myaka 70, twabungubu mu mujyi wa Kigali twari tugeze ku myaka 60 kuzamuka, kandi ni gahunda izakomeza ku buryo ku ngingo zizajya ziza tuzajya tureba cyane cyane abibasirwa n'abafite ibyago byinshi byo kwandura. Iyi ngingo mwabonye muravuga ngo igice cya mbere ni ukuvuga ko abakingiwe bwa mbere bazongera gukingirwa, ubwe nk'abo bahabwa urukingo rwa Pfizer bazaruhabwa mu minsi 28, hanyuma mukazategereza gutangira ikindi cyiciro cyo gutanga inkingo. Abo ngabo kuko iminsi yabo igeze ndavuga ku itariki 2 kuko twatangiye gukingira itariki 5 z'ukwezi kwa gatatu. Itariki 2 z'ukwezi kwa kane bazaba batangiye kubona urukingo rwa kabiri, cyane cyane kuri abo ngabo bazaba babonye urukingo navuze rwa Pfizer. Abandi nabo bakazagenda bakurikira dukurikije igihe cyagenwe kugira abantu babone urwo rukingo rwa kabiri. Ubu se murebye nk'abanyarwanda hafi ya bose mwumva bazaba bagezweho n'urukingo rwa COVID-19 nko mu gihe kingana iki? Gahunda yacu ni uko twakingira umubare munini w'abanyarwanda watuma navuga tugira icyo twita ubudahangarwa rusange. Ibyo rero bisaba yuko byibuze dukingira abarenze 60% by'abanyarwanda. Abo ngabo iyo ugiye kubabara n'abantu barenga kugera kuri 8,000,000, ni nka 7,900,000 birengaho. Rero abo ngabo twaba twifuza yuko byibuze umwaka utaha warangira abo bantu baramaze gukingirwa, binashobotse hashobotse inkingo kuba zaboneka mu gihe kidatinze. Ibyo dushobora no kubigeraho na mbere yaho. Ese nk'umuntu warwaye COVID-19 ashobora kwikingiza? Ego, ikibi niyo yaba akigwaye, ariko mu gihe yayikirutse hari igihe tugena yuko nyuma yaho ashobora kubona urukingo nk'abandi bose kugira yuzuze ubudahangarwa bw'umubiri we. Ese ubundi umuntu wakingiwe COVID-19 ashobora kuyirwara? Nk'uko ibipimo by'urukingo bibigaragaza, hari ibyo navuga bita overall efficacy y'urukingo ubwabyo. Hari ukurinda ko umuntu ashobora kwandura akagwara, icyo ni nacyo abantu baba bakurikira. Noneho no kwandura akagwara ukaba wagira ibimenyetso bikomeye bishobora kukuviramo urupfu. Iyo izo nkingo nyinshi iyo zirebye zibuza yuko abantu bashobora kugwara ku buryo bwaremba cyane.
noneho akaba yuko udashobora no kugaragaza n'ikimenyetso na kimwe, ariyo navuga natangiye avuga ko yitwa overall efficacy yabyo. Bivuze yuko nubwo ushobora kuba wahura na covid ntacyo yagutwara. Niyo mpamvu y'urukingo ahanini cyane ibuza yuko umuntu ashobora kuba yagira ibimenyetso bikomeye cyane by'iyo ndwara. Ibyo rero ntabwo ari ku mwihariko wa covid gusa, ni ku mwihariko w'izindi ndwara zose zikingirwa. Hari n'abafite iyo virusi ya corona ariko ntibarware, bashobora kuyanduza abandi. Iyo umuntu afite virusi nubwo atagwara aba afite kuyanduza abandi. Niyo mpamvu niyo abantu dusaba cyane nubwo umuntu yakingiwe, nubwo yaba yabonye inkingo zose uko ari ebyiri, ntabwo biba bimubwiye yuko atari bukurikize ingamba zo kwirinda corona, kuko ashobora kwanduza abandi bikaba byabaviramo nabo cyane cyane iyo batakingiwe kuba bashobora kuba bagira ibimenyetso bikomeye bishobora no kubaviramo urupfu. Dr. Felix, hari urukingo rwa COVID-19 ibihugu bimwe byahagaritse, aha ndavuga uru rwa AstraZeneca, mwavuga ko ari na rumwe muzo murimo gutanga, mukatanga na ruya rwa Pfizer. Bimwe mu bihugu birakomeza kurutanga.